Nun hodiaŭ ni daŭrigos nian diskuton de la sepa ĉapitro. La titolo de tiu ĉapitro estas Ideologiaj vidpunktoj, kaj ĝis nun ni diskutis la du ĉefaj vidpunktoj de ideologioj, la dekstruloj kaj la maldekstruloj. Kio estas la ĉefa ideo de la dekstruloj? La dekstruloj emfazas kion? Merito. Merito, bone, merito. La dekstruloj diras, ke kelkaj homoj devus havi pli ol aliaj homoj. Ĉu estas mi? Do, la dekstruloj emfazas la ideon de merito. Kelkaj homoj meritas pli ol aliaj homoj. Kio estas la ĉefa valoro por la maldekstruloj? Egaleco. Egaleco, bone, egaleco. La maldekstruloj emfazas la fakto, ke originale ĉiuj homoj estas iomete egalaj. Sed poste, pro kulturaj kialoj kaj la vera situacio, reala situacio, post iom da tempo ne plu estas la situacio. Kaj kio mi emfazis, grava punkto por la maldekstruloj estas la fakto, ke neniu elektas sian sorton. Neniu havas ŝancon elekti. Ĉu vi volas esti viro aŭ virino? Ĉu vi volas esti blankulo aŭ nigrulo aŭ flavulo? Ni ne havas ŝancon elekti. Kaj la sama rilata kie oni naskiĝos. Neniu havis ŝancon elekti. Sed tamen estas granda diferenco inter la vivo en unu lando kaj la vivo en alia lando. Sed neniu elektas. Do tio estas la vidpunkto de la maldekstruloj. Nun, la demando 88. La demando 88, ni jam diskutis, kiu estas, sed nun estas alia demando. Kiuj estas du aliaj valoroj kutime ligita al dekstruloj? Kiuj estas du aliaj valoroj kutime ligita al maldekstruloj? Do, en ĉapitro 7, paĝo 2, la lasta frazo en la unua alineo sur paĝo 2. Devus esti evidente, ke dekstruloj havas altajn takson por konkurseco kaj por hierarkiaj sistemoj. Do tio estas la respondo al tiu demando, kiuj estas la aliaj du valoroj por la dekstruloj. Konkurenco. Oni devas konkursi unu kontraŭ la alia por determini, kiu havas la kapablojn, kiu povus fari tion, kiu povus fari tion. Kaj hierarkiaj sistemoj. Kia? Kelkaj homoj havas pli da kapabloj ol aliaj homoj. Do oni devus havi sistemon, kie la plej kapablaj homoj estas altaj, regas la situacion. Nun la posta demando, la maldekstruloj. Kiuj estas la aliaj du valoroj por la maldekstruloj? Maldekstruloj havos altan takson por kunlaboreco. Tio estas kunlaboreco, ne konkurseco, sed kunlaboreco. Kaj kompato por malpli bonŝanculoj. Oni devas helpi tiujn, kiuj ne havas bonan ŝancon. Kaj tio estas afero, kiun homoj ne povas regi. Do ĝi, demando 89. Kial la aŭtoro provizas longan diskuton pri du alternativaj sistemoj de notado, rangado por lernantoj kaj studentoj? Memoru, ke mi verkis la libron por miaj studentoj. Mi uzis ĉi tiun libron kiel tekston por la kurso. Do mi volas havi informon por la studentoj en mia klaso. Do mi volis helpi ilin pensi pri la diversaj manieroj de pensado de la dekstruloj kaj la maldekstruloj. Do mi diris, pensu pri la sistemo rilata al la notoj, aŭ la gradigoj de la studentoj. Kutime en la usona sistemo estas A, B, C, D kaj F malsukcesis. Do, ĉiu studento ricevas noton aŭ gradon, kiu faras bone kaj kiu ne faris bone en la ekzamenoj, ekzemple. Nun vi decidis ne havi ekzamenon, do ne estos notojn por vi. Sed vi ĉiuj estis studentoj antaŭe, do vi povas pensi pri la sistemo. La instruistoj donas notojn al la studentoj. Ne, mi pensas iomete pri la strukturo de la socio usona. Ĉu vere vi havas du partiojn? Ĉu vere vi povus paroli pri dekstruloj, maldekstruloj en Usono? Bona demando, sed mi volas paroli pri tio poste. Ĉar la originala distingo inter dekstruloj kaj maldekstruloj estas fundamenta, sed poste ni parolos pri la ideologio en Usono, ankaŭ en Sovetunio kaj en Germanio Suda, ni parolos pri tio. Sed nun la ideo estas, kial mi volas fari tion? Por ke la studentoj pli bone komprenu la diferencon inter la dekstrula vidpunkto kaj la maldekstrula vidpunkto. Do, estas diversaj sistemoj por notadi, por la notado por la studentoj. La kutima sistemo estas tio: A, B, C, D kaj F. Sed kelkfoje estas aliaj kursoj, kiu estas nur du notoj. Vi sukcesis aŭ vi ne sukcesis. En la angla pass, fail. Vi sukcesis aŭ vi ne sukcesis. Nun, kiu sistemo estas simila al maldekstrula vidpunkto? Tiu sistemo, ĉu ne? Ja, ne estas multe da distingo. Se vi farus la minimumon, vi sukcesas. Se ne, vi ne sukcesas. Sed preskaŭ ĉiuj sukcesos. Estas egale. Sed en la alia sistemo estas iomete dekstrula sistemo. Sed oni povas havi eĉ pli dekstra sistemo. Ho, jes, ekzemple en Italio. Jes. Ni havas 30. Jes, do, alia sistemo estas rangordo. Vi estas la unua en la klaso, vi estas la dua, la tria, la kvara, do, supozu ke vi havas klaso de 25 studentoj. Do, ĉi tiuj estas la notoj por la studentoj. Unu studento estas numero 1, alia estas numero 2, sed estas 25 studentoj en la klaso. Do la aliaj studentoj, kiuj ne faras bone, estas 24 el 25, aŭ 25-a el 25. Mi estas la lasta. Do, la ideo estas, nun kio okazos en ĉi tiuj du malsamaj situacioj rilate al la notado? Do, mi, Anekdoto: kiam mi estis lernanto en Francio, la lasta devis porti oreloj de azeno dum la tuta tago. Jes, tio estas, jes. Do, nun mi legos ĉapitro 7, paĝo 2. Por akiri pli bonan taksadon pri ĉi tiu distingo inter dekstrula opinio kaj maldekstra opinio aŭ vidpunkto, kaj pli bonan komprenon de la fortoj kaj malfortoj de ĉi tiuj du specoj de vidpunkto, ni konsideru kiel oni povus esti koncernigita al la problemo pri doni notojn al lernantoj. Supozu ke ni dezirus evoluigi dekstrulan notan sistemon, kiu antaŭenigas konkurson por rekompenci meriton. Se vi vere dezirus ĝin esti konkurencema, ni devus havi ne nur kvin eblajn notojn, aŭ eĉ 10 eblajn notojn, aŭ eble 50. Jes. Eble 50. Ni devus rangorde gradigi sur ĉiu ekzameno aŭ hejmtasko. En klaso de 30 studentoj, Paperoj estus markita numero 1 el 30, numero 60 el 30, aŭ numero 29 el 30. Por pli stimuli konkurson, la notoj estus publikigita por ĉiuj vidi. Ne nur la studento mem, sed ĉiuj en la klaso povus vidi, kiu faris tion, kiu estas numero 1, kiu estas numero 37, 27. Ne estas malfacile imagi tion, kio okazus kun tia dekstrula sistemo de notado. Konkurso estus furioza, precipe inter tiuj ĉe la supro de la klaso. Kiel ni scias de la aŭtolua reklamo, almenaŭ en Usono, numero 2 provas pli forta. Estas reklamo, la sama situacio ekzistus inter numero 3 kaj numero 4. Ili konkursas, kiu estus pli bona ol la alia. La instigo labori pli forte por akiri pli bonan noton estus tre granda. Multa studado okazus, kaj oni povus anticipi, ke multa lernado okazus. Tio estas la celo. Se oni studas, lernas, kaj vi povos fari bonan en la ekzamenojn, des vi ricevos bonan noton je la fino de la kurso. Pri la negativa flanko de ĉi tiu konkurencema sistemo, ni povus konstati, ke tiuj rangantaj ĉe aŭ apud la malsupro de la gradiga pasilpeto sin retirus. Ili simple ĉesus. Kiuj bezonus konstantan publikan rememorigon, ke ili estas apud la malsupro de la klaso? La intensa konkurso povus ankaŭ havi malfavoran efekton sur homaj rilatoj. La rilatoj inter unu studento kaj la alia studento. Tiuj, kiuj estas ĉe la supro de la klaso, sentus sin superaj. Dum tiuj, kiuj ne faras tiel bone, kvankam ili povas peni kiel laŭeble probable, estos frustrita. Ili probable indignos pro la fakto, ke aliuloj povas akiri pli bonan notojn sen elspezi tiom da tempo en studado. Ili verŝajne plendus, ke la sistemo estas neniel justa, ĉar ili faras kiel eble plej bone en tiu situacio, sed ili ne akiras multan rekonon por tiu peno. Mi penas, mi laboras, sed aliuloj faras pli bone. Ili havas la talenton, ne estas mia kulpo, ke mi ne havas la talenton. Mi estis naskiĝita kun tio, kiun mi havas. Do, ĉu Olimpikaj Ludoj, ekzemple, ne estas la plej severa konkurenco en la mondo? Ĉar tie estas precipe nur unu, kiu inter amase da homoj kaj nacioj, kiuj gajnas la unuan premion. Mi ne komprenis vian punkton. Ne, en Olimpikaj Ludoj. Olimpikaj. Olimpikaj. Olimpia, nun mi komprenas, Olimpiaj Ludoj. Jes. Estas premioj. Ja, sed tio estas nur unu en la tuta mondo. Jes. Nur unu. Jes. Do, la konkurenco estas ekstrema. Ja. Jes, kaj multaj homoj elspezas 3, 4, 5 jarojn de sia vivo por esti numero 1. Ili preskaŭ faras nenion alian. Ne, ne, ne. Ja, do, jes. Sed nun mi parolas pri la homoj, kiuj ne havas talentojn, kiuj estas je la malsupro. Kio estas la vidpunkto tie? Ili atentigus al la fakto, ke ili ne povis decidi, ĉu ili estus naskita inteligenta aŭ ne. Pri la efiko de ĉi tiu konkurencema sistemo sur personaj interrilatoj, kiu helpus iun alian studenton kompreni la materialon, se tio signifus, ke tiu helpanto, mi ne... Helpanto. Helpanto. Helpanto, jes. Dankon, jes, la litero H mankas. Jes. Do, helpanto. Tiu helpanto eble estus unu paŝo malpli alta en la klasa rango sur la sekvanta ekzameno. Do, ĉu mi, se mi estas bona studento, ĉu mi helpos aliajn studentojn, kiuj demandis al mi: "Helpu min kompreni la materialon"? Ne, mi ne volas helpi vin. Mi volas esti numero 1, kaj mi ne volas helpi alian personon. Do tio okazas en la maldekstra sistemo. Tio estas mia punkto. Oni devas kompreni, ke tio estas la unu rezulto de la dekstrula sistemo, ke la homaj rilatoj ne plu estas bonaj, ĉar estas malsama sinteno. Sed nur se ne aliaj trajtoj gravas en la socio. Eblas, ke eĉ en dekstra socio aliaj trajtoj kiel sinjorlinemo aŭ helpo gravas, aŭ bona karaktero, kaj tiam oni helpus. Jes, vi pravas, ke estas aliaj faktoro. Se mi nur volas pensi pri la efiko de la maldekstrula sistemo. Ja, sed la estas iomete simplificita. Pardon? Mi pensas, difini la dekstran socion nur je la konkursa sistemo estas ne la tuta vidpunkto de la dekstra socio. Jes. Jes. Do estas nur unu aspekto. Jes, mia punkto estas, ke se la tuta socio havus la dekstran sistemon, tio malhelpus la rilatoj inter homoj. Sed mi diras, ne necesas, ĉar se aliaj trajtoj gravas en tiu socio, ili helpus. Jes, ja, sed mia punkto estas, la aliaj faktoroj, pri kiu vi parolas, ne estas parto de la dekstrula sistemo. Ili estas aliaj fontoj por la ideo. Ah, jes, mi volas helpi al aliuloj. Sed mi nur volas fokusi la atenton al la sistemo. La dekstran sistemon estas sistemo, kiu subtenas la ideo, Mi estas por mi, kaj vi estas por vi, kaj mi ne helpos vin. Tio estas parte. Eble estos aliaj punktoj por aliaj sintenoj, sed la sistemo mem havas la efikon persvadi homojn pensu pri vi mem, ne pensu pri aliuloj. Tio ne estas parto de nia sistemo. Do, jes. So, do la punkto estas, certe estas aliaj faktoroj, kiuj influos la sintenojn de la studento. Sed se oni fokusus la atendon al ĉi tiu dekstra sistemo, kio estas la efiko? Vi tute pravas, ĉar ekzemple en Francio post la matura ekzameno estas tiaj 2 jaroj, kie oni preparas konkursojn por eniri la plej gravaj francaj lernejoj, ekzemple Polytechnique kaj tiel plu kaj tiel plu. Do tie la studentoj absolute ne helpas la aliajn, ĉar ili devas esti en la du aŭ tri unuaj. Se ili helpas, ili perdos tiun eblecon eniri tiujn lernejojn. Do tiu plene ekzistas, tiu ne estas karikaturo, tio estas la vero, kion vi diras. Do, dankon por tiu informo, ĉar mi ne scias, sed mi bone komprenas, ke en multaj landoj estas grava, granda konkurso por iri al la universitato. Vi devas akiri bonajn notojn, aŭ vi ne havos ŝancon eĉ iri al la universitato. Do dankon, sed mi ĝojas ekscii, ke la situacio efektive vere ekzistas en kelkaj lokoj. Alia punkto. Fine, eble estus sekretemaj penoj por trompi iel. Ĉu akirado de bona noto ne estas la sola grava afero en ĉi tia sistemo? Ĉu gravas kion oni lernas, se ĝi ne helpus iun akiri pli bonan noton? Pli bona noton estas la sola afero, kiu gravas. Kaj mi komprenas, kaj nun en la ĉinaj lernejoj estas problemoj rilate al ĉu tiu persono mem faris la ekzamenon, aŭ ĉu alia persono uzis la nomon al helpi fari la ekzamenon kaj uzi la alian nomon. Jes, do en tiu maniero oni povos gajni la premion sen la scio. Do, en konkurseca sistemo estas la ebleco, ke kelkaj homoj penos trompi la sistemon. Ili ne sekvos la regulojn, ĉar la nura grava punkto estas la noto. Kaj en la ekonomia situacio, la sola grava afero estas kiom da mono vi gajnas. Se vi gajnas multe da mono, ne, la aliaj faktoroj ne gravas. La sola afero estas kiom da mono vi gajnas. Por kontrasto, ni konsideru la karakteron de maldekstrula nota sistemo. Estus kie ni provos antaŭenigi egalecon kaj kunlaboron. Se ni dezirus egalecon kaj kunlaboron, ni devus havi sistemo, kiu alportas al ĉiuj bonan ŝancon por sukcesi. kaj kiel la klaso, kiel grupo akiris noton. Ĉar ni volas kuraĝigi, instigi kunlaboron. Do eble la noto ne estus nur por individuoj, sed ankaŭ por la grupo. Grupo kontraŭ grupo, sed tamen la ideo estas kelkaj studentoj kunlaboras. Ni devus havi sistemo de sukcesajn, malsukcesajn notojn por individuoj kaj eble ian grupan noton por kolektiva atingo. Ni kompreneble establus iun minimuman normon por individuoj, kiun oni devas akiri por akiri krediton por la kurso. Ekzemple, ke oni ne povus foresti de la klaso pli ol tri fojoj dum semestro. Vi almenaŭ devas partopreni en la klaso. Ili devas fari tion, aŭ vi ne sukcesos. Vi ne ricevos la krediton. La noto por la grupo estu sur la bazo de la kompletiĝo de projekto farenda de ili kolektive dum la semestro. Ni povas imagi tion, kio okazos kun tia maldekstrula aŭ egalrajteca sistemo. La plimulto de la klaso verŝajne farus nenion krom ĉeesti la klason. Tio sufiĉas, mi volas gajni la krediton, mi ne faros pli. Ili povus eĉ alporti ludojn por ludi kaj muzikajn sonbendojn por aŭskulti ilin dum la klasa periodo. Kial fari pli ol la minimumo postulita por akiri krediton por la kurso? Tio estas la danĝero de la maldekstrula sistemo. Homoj faras nenion krom tio, kion ili devas fari por akiri ion. Aliflanke, kelkaj konsciencaj studentoj eble povus klopodi organizi laboron por fari la klasan projekton kaj instigi aliajn partopreni kaj fari sian parton. Vi estas parto de nia grupo, helpu nin. Kelkaj studentoj eble eĉ iĝus tre okupitaj pri la projekto, farantaj ekstrajn esplorojn en la biblioteko por fari ĝin pli bone. Tiuj, kiuj prilaboras la projekton, asistus unu la alian pri tio, kiu estas bezonata por plibonigi la projekton. Ĉi tio estas nia projekto, ni devas kunlabori. Grupspirito povus evoluiĝi, kiam la projekto progresadas. Kaj entuziasmo povus kreski pri nia projekto kaj tion, kion ni povas elfari kune. Kelkaj intimaj amikecaĵoj povus flori pro la ĝojo de laborado sindone kune. Kelkaj studentoj, kiuj antaŭe ne partoprenis, povus engaĝi sin tiam por esti parto de tiu evoluanta, ekscita kaj indan projekton. Ili volas partopreni. Unue ili diras: "Ah, mi ne havas intereson pri la projekto." Sed Poste, iom post iom, ili diris: "Ah, ili kunlaboras, ili ĝojas fari la projekton kune. Do nun mi volas parte partopreni. Originale mi ne havas intereson, sed nun mi vidas, ah, jes, mi volas partopreni." Samtempe, tiuj, kiuj kontribuis multe al la projekto, povus senti iom indigne pri tiuj maldiligentuloj, kiuj ankoraŭ ne faris ion ajn. Estas aliaj membroj de la grupo, kiuj faras tute nenion. Ili verŝajne plendos, ke estas neniel juste, ke tiuj, kiuj faras nenion, tamen akiros la saman krediton kiel tiuj, kiuj laboregas. La aliuloj povus respondi, ke tiuj, kiuj havas pli da talento kaj pli da intereso, devus fari pli, kaj ke ili akiris sian rekompencon per la ebleco kontribui pli, kaj sekve akiri pli da kontento el la projekto. La homoj, kiuj faris multon por la projekto, povus senti: "Ah, mi faris bone, mi laboris, la projekto estis bona projekto pro la fakto, ke mi faris multon." Kontraste al la konkurencema sistemo, kun ĉi tiu egalrajteca sistemo estas evidente, ke ne estus iu instigo por trompi, por peni akiri pli bonan individuan noton. Tio tute ne okazus. Kial oni volus trompi por gajni? Oni ne volas fari tion. Do, ĉiuj estus honestaj. Ne estas kialo por ne estu. Do, tio estas la gravaj punktoj rilate al demando 89. Nun la posta alineo estas rilata al la naŭa demando. Kiu ideologia vidpunkto, dekstrulo aŭ maldekstrulo, reflektas naturalisman vidpunkton pri vivo laŭ la aŭtoro? Priskribu detale tiun vidpunkton. Kio estas socia darvinismo kaj kiel ĝi rilatas al la ideoj de Charles Darwino mem? Do, mi legos sur paĝo 3 de la sepa ĉapitro. Ĉi tiu diskuto pri, pardonu, dekstrula kaj maldekstrula gradaj sistemoj provizas ŝancon por rimarki pri alia flanko de la dekstrula-maldekstrula distingo. La dekstruloj emfazas pri konkurso kaj merito simila al la lukto por vivodaŭro kaj la vivodaŭro de la plej kapablaj, kiu oni trovas en naturo. Kio okazas en naturo? Estas konkurso inter kelkaj bestoj kaj aliaj bestoj. Kio estas la sistemo de naturo? Sekve, ni povus diri, ke la dekstrula vidpunkto reflektas naturalismo vidpunkto. pri vivo. En naturo malsamaj organismoj estas naskitaj kun malsamaj hereditaj trajtoj, kaj poste ili konkursas reciproke por ekscii tion, kiuj individuoj havas tion, kion oni bezonas por vivdaŭri. Kelkaj individuoj havas bonŝancon kaj hazarde estas naskita kun superaj inteligentecoj aŭ superaj atletaj kapabloj aŭ superaj muzikaj kapabloj. Kelkaj estas naskitaj de gepatroj, kiu hazarde estas riĉaj kaj loĝas en lando, kie manĝaĵoj kaj loĝlokoj kaj eduko kaj sanigo estas facile haveblaj. En la konkurso de vivo, ĉi tiuj bonsortaj homoj sukcesos multe pli bone ol tiuj, kiuj ne havas tian bonŝancon. Laŭ la konata diro, vivo ne estas justa. Kelkaj homoj havas bonan ŝancon kaj aliaj malbonan ŝancon. Sed la afero simple estas tiaj. Do tio estas la vidpunkto de la dekstruloj. Tio estas la maniero, en kiu la mondo estas. La mondo ne estas justa. Do, tio estas la vojo de la mondo, la vojo de naturo. Charles Darwino, 1809 ĝis al 1882, estis fama angla naturisto, kiu emfazis la longtempajn sekvaĵojn de ĉi tiu procedo de vivodaŭro de la plej kapablo en naturo. Sekve ĉi tiu dekstrula pensmaniero estas foje nomita darvinismo. La emfazo pri la deziro de konkurso por vidi tion, kiu havas tion, kion oni bezonas por vivdaŭri, povas esti uzita kiel socia politiko. Tio estas la vidpunkto, kiun Darvino mem neniam subtenis. Do estas interesa afero, la politiko havas lian nomon, sed li tute ne subtenis tiun ideon. Poste ĝi estis nomita socia darvinismo. Socia darvinismo insistas, ke la registaro ne devus provizi bonfarajn programojn por helpi tiujn individuojn, kiuj ne faras tiel bone en la konkurso por varoj de vivo, aŭ helpi tiujn komercajn entreprenojn, kiuj ne faras tiel bone en la konkurso por gajni monon. Ĉi tiu dekstrula perspektivo diras, ke estas dezirinde laŭ longtempa perspektivo, ke tiuj, kiuj ne havas tion, kion oni bezonas por sukcesi, ne ricevus specialan helpon. Lasu ilin perei, antaŭ ol ili produktas malpli taŭgajn idojn aŭ aliajn nesukcesajn entreprenojn, simila al si mem. Lasu socion sekvi la malmolan manieron de naturo. Ne helpu la povas sukcesi. Konkurso estas ĉio, oni devas konkurso, kaj se vi ne sukcesas, do, tio estas la situacio. Ni ne volas helpi tiujn, kiuj ne havas la kapablon sukcesi sur si mem. Mi opinias ĉiam, ke se ni parolu pri la naturo, la afero estas pri esto aŭ ne esto. Tute hamleta demando. Sed en la societo ni devas pensi pri kiel vivi, ne esto aŭ ne esto. Jes, vi pravas. Do, efektive tio estas parto de mia vidpunkto, ke oni ne povas uzi nur unu sistemon aŭ la alia sistemo. Kaj ankaŭ oni devas pensi pri la situacio, kio estas la ĝusta maniero por homoj. Ĉu homoj devus sekvi naturon, aŭ ĉu homoj devus trovi alian pli bonan manieron? No, ĝuste homo inventis kulturon por ne sekvi naturon, ĉu ne? Jes. Kaj nur ni, kiel vivantaj estaĵoj en ĉi tiu planedo, inventis kulturon. Jes. Efektive. Ja. Do, efektive, eble ni nun devus paŭzi kaj poste ni parolos pri tiu demando, pri kio estas la ĝusta vidpunkto por homoj. Ĉu ni devus sekvi naturon, senpensa naturo, ĉu vi sekvis ĝin, aŭ ĉu ni penis plibonigi la sistemon? Kaj finfine, ĉe la fino, pensu pri la problemo de milito. Tio estas la temo de la kurso, ĉu ne? Pensu, ĉu la dekstruloj kontraŭstaras militon? Ne, milito estas konkurso. Kaj ni bezonas konkursojn. Do la dekstrula vidpunkto ĝenerale, certe estas esceptoj, sed ĝenerale la dekstrula vidpunkto diras, kial ne batali? Tio estas vivo, tio estas naturo, batali unu kontraŭ la alia. Tio estas la vojo de naturo. Do ankaŭ militoj inter unu socio kaj alia socio. Povus ne esti. Ni konas bestoj, kiu progresas kun helpon de aliaj bestoj. La dua speco de bestoj progresas. Jes. Kune. Jes. Kunlaboras. Ĉar ili kunlaboras. Jes. En la plantoj estas la sama. En la plantoj estas la sama. Jes. Do, efektive mi faras tiun punkton poste. Jes, mi volas diri, ke kelkaj specoj de simioj, kiuj estas biologe ege similaj al ni, kiuj nomiĝas bonoboj. Jes. La bonoboj havas sufiĉe komplikan socion, kaj ili ne militas kaj eĉ ne batalas unu kontraŭ la alia. Jes, ili multe amas unu la alian. Jes. Sed mi parolis pri la homa vidpunkto. Jes. Ĉu ni devus emfazi la konkurson, aŭ ĉu ni devus emfazi la egalecon, kaj finfine estas mezvojo. Ĉu estas mezvojo? Tio estas la fina punkto. Ĉu oni devas ekvilibrigi la du diversajn vidpunktojn? Do, paŭzo. La ideoj de la dekstruloj kaj ideoj de la maldekstrulo estas baza al la ideologioj. Kaj poste vi vidos, ke mi distingas inter la ekonomia politiko kaj la politika politiko. Ĉar ŝajnas al mi, ekzemple, en Usono la politika sistemo estas maldekstra, pardon, jes, maldekstra, demokratia sistemo. Estas maldekstra sistemo. Ĉiuj estas egalaj, ĉu ne? Ĉiu havas unu voĉdonon. Sed la kapitalisma sistemo estas maldekstra sistemo. Pardon, dekstra sistemo. Kapitalismo estas dekstra sistemo. Do estas interesa afero, ke oni povas havi la dekstra ekonomia ideologio kaj la maldekstra politika ideologio. Mi de antaŭe aŭdis iun priskribaĵon pri la signifo de konflikto. Oni diras, ĉiu konflikto aŭ finas en milito, aŭ finas en malpli grandaj konfliktoj, bazas al du flankoj. Signife, ke ĉiu milito aŭ ĉiu konflikto certe havus du flankoj, kaj ne tri, kaj ne kvar. Ekzemple, ke aliaj samideanoj povas alianciĝi je en la unua flanko aŭ en la alia flanko. Jes. Kaj enlande, ĉar neniu volas havi internan militon, oni povas alianciĝi en du grupoj, kaj la unua grupo iras por la dogmoj ideologiaj por savi la landon de la danĝero de disiĝo, kaj la dua flanko iras por doni plian da avantaĝon por la popoloj, kiuj ne havas sufiĉan ekonomian aŭ povan kapablon. Kaj ambaŭ flankoj estas necesa. Se mi simple diru, ke mi estas maldekstrulo, en samaj okazoj mi ne estos tiom maldekstra. Eble povas ŝanĝi la lokon por esti pli dekstra. Do, esti dekstra aŭ maldekstra devas esti difinita en iu spektro. Jes, vi certe pravas, ke estas diversaj situacioj, kaj ofte pri unu afero oni pensas kiel dekstrulo, kaj por aliaj kiel maldekstrulo. Diversaj situacioj postulas diversajn politikojn. Do la realaj situacioj estas malsimplaj. Mi havas demandon. Ĉu helpo por malŝancaj bankoj, bankistoj, kapitalistoj estas maldekstrula aŭ dekstrula ideo? Bona demando. Kaj tio indikas, ke la individua situacio gravas. Sed ĝenerale la vidpunkto de la dekstruloj estas, vi devus sukcesi aŭ vi malaperos. Tio estas la ĝenerala ideo. Sed kelkfoje, ekzemple en Usono, dum la kritika periodo, la registaro decidis, ke ili devas doni monon al General Motors kaj Chrysler por konservi la firmaojn. Ili opiniis, ke estus tro da damaĝo al la tuta socio, se tiuj firmaoj ne daŭros. Do, efektive, mi volas paroli pri kiu ideologia vidpunkto estas humanisma aŭ moralisma, ĉar ni ĵus parolis pri la fakto, ke la dekstrula vidpunkto Estas naturismo, do mi volas denove legi paĝo 4. La dekstra vidpunkto estas naturisma, sed la maldekstra vidpunkto estas humanisma aŭ moralisma. La dekstra estas ĝusta diri tion, ke naturo ne justas. Sed laŭ la maldekstrulo ne estas konvena por socio nur sekvi naturajn maljustan manieron. Male, homa socio devus interveni por kontraŭagi la maljuston de senpensa natura ordo. Se iu estus naskita blinda aŭ surda, la dekstrula sinteno estas, se homo havas malbonŝancon, tio simple estas malbona afero, sed faru nenion. Male, la maldekstrula opinio estas, ke homa socio devus egaligi aferojn per doni specialan helpon al tiuj, kiuj estas malpli bonŝancaj. Socio devus korekti la malhumanecon, malmolecon kaj hazardecon de naturo. Simila al la situacio en familio, kie tiuj, kiuj hazarde havas kriplaĵojn aŭ malfortigajn akcidentojn, estas kutime donitaj ekstran helpon. Ankaŭ en la homara komunumo, entute, tiuj, kiuj ne fartas bone pro sorto, devus esti donitan ekstran helpon de la tuta homa familio. Do tio estas la maldekstra vidpunkto. Ĉi tie oni povas vidi klare la kontraston inter la konkurencemaj naturisma, scienca, realisma, kormalmola opinio de la dekstrula kaj la kompata, humanisma, etika, idealisma, kormola opinio de la maldekstruloj. La dekstrulo kredas tion, ke la natura maniero estas plej bona, precipe laŭ longtempa perspektivo. Tio estas grava, ĉar la dekstrulo diras, eble nun vi volas helpi la handikapulon. Sed pensu pri la situacio dum longa periodo. Ĉu estus genetika kondiĉo, do la idoj ankaŭ havos la saman problemon? Ĉu tio estas bona afero? Aŭ ĉu estas pli bona sekvi la maniero de naturo? La maldekstrula konsentas tion, ke naturo estas ofte kruela, sed ili kredas, ke la vivodaŭro de la plej kapabla vidpunkto devus esti anstataŭigita per pli humana procedo, en kiu homa civilizacio kreas sian justan kaj racian ordon. Ĉi tiu kontrasto povas esti aplikita rekte al sinteno, al la problemo de milito. Kiel dekstruloj sendube diris tion, ke milito estas la maniero de naturo, kial do provas ŝanĝi tion? Kial ŝanĝi ĝin? Dum maldekstruloj pli probable dirus: ni klopodu anstataŭenigi la naturan kruelan metodon de milito per justa, humana socia ordo sur bazo de homa racio kaj kompato. Do tio estas esenca kontrasto inter la vidpunktoj. Ĉu oni fidas naturon? Ĉu oni sekvu la manieron de naturo? Aŭ ĉu oni devus ŝanĝi la sistemon por akiri pli da justeco? Do, ĝuste tion mi volas rimarki, ke la unua aserto, ke naturo ĉiam konkurencas, estas erara. Tio estas la punkto, pri kiu mi antaŭe parolis pri la bonobaj simioj, kiu eĉ estas similaj al ni laŭ genetika vidpunkto pli ol 90% de la DNA, imagu. Jes. Sed, jes, vi pravas, ke oni povas havi konkurencon inter grupoj. Kaj efektive mi argumentas, ke tio estas la punkto de Darvino. Darvino diris, ne estas la individuoj, estas la grupoj, kiuj konkurencas unu kontraŭ la alia. Jes. Do interne de la grupo eble oni bezonas kunlaboron. Jes. Jes, ekzakte, ĉar oni kunlaboras ĝuste por defendi la grupon. Jes. Do, tiam venas la sekva punkto. Kiu grupo? Malgranda grupo, la malgranda grupo, la pli granda grupo, la lando, aŭ la tuta homaro? Jes, mi Do, kiu grupo estas la grava grupo? Kaj ĉu eble vi volus havi sistemon, kie ne estas kunlaboro rilata al individuoj, sed ankoraŭ estas konkurenco inter la grupoj, inter la landoj. Efektive, tio estas faŝismo. Ni vidu. Tio estas faŝismo. Faŝismo estas dekstra sistemo. Sed ili ne subtenas la ideon de konkurenco inter individuoj, sed inter landoj. Do ili eĉ pensas, ke milito estas bona. Tio estas la sistemo por la konkurenco inter landaj grupoj. Do kial ne havu militojn? Do, denove ni revenas al la problemo de lojaleco, ĉu ne? De lojaleco. Jes. Al kiu grupo ni estas unue lojalaj? Jes. Tio estas la punkto, se mi bone komprenas. Dankon, jes. Jes, oni estas membro de kiu grupo? Ekzakte. Kaj aparte, kiam estas grupoj interne de aliaj grupoj, interne de aliaj grupoj. Kaj jes, la punkto nun estas, ke mi diris, ke nuntempe la kutima ideo estas, ke la landoj, oni devas esti lojola al via landa registaro. Sed ne plu, ne al la tuta mondo. Bone. Mi opinias ankaŭ, ke konkurso en la naturo ne estas natura. Ne estas natura. Ne estas natura. La problemo ne estas nur inter grupoj. Ĉu vi konas libron kiu nomiĝas La ajloj amas la rozojn. Ne, mi ne konis. Iam mi semas ajlon ĉe la rozoj, la ajloj kreskas rapide, kaj la rozoj fariĝas plej belaj. Jes, do, ne estas intergrupoj, estas diversaj. Certe kelkfoje estas hazardaj aferoj, kiel unu grupo ne intence, ili ne havas menson, estas hazarda afero, ke unu grupo helpas alian grupon de alia specio. Sed tio estas hazarda afero. Dependas de la fakto, ke dum unu periodo en unu loko sistemoj kunlaboris. Unu helpis la alian. Jes. Sed do, eĉ rilate al la situacio por bestoj. Sendube, granda parto de la situacio estas, ke estas specioj. Do la ideo estas, ĉu la specio daŭrigos. Sed tamen, interne de la specio estas individuoj. Kaj kelkfoje la konkurso okazas inter individuoj. Kelkfoje. Kaj ankaŭ inter familioj. Ekzemple, en la homa socio estas konkursoj kelkfoje inter unu grupo kaj alia grupo interne de la socio. Kaj kelkfoje eĉ en familio estas konkursoj inter unu membro de la familio kaj alia membro de la familio. Efektive, en la literaturo ofte unu persono, kiu povus iĝi la reĝon, mortigas alian personon, por ke li povu esti la reĝon. Do, mi volas paroli kun demando 92. Priskribu detale la sintenojn de la dekstruloj kaj la maldekstruloj al vivo ĝenerale. Kiu vidpunkto estas kormalmola kaj kiu vidpunkto estas kormola? Kian sintenon ĉi tiuj du vidpunktoj havas al la problemo de milito? Ĉu vi konsentas kun la aŭtoro pri ĉi tiu vidpunkto? Do, ni iomete diskutis tion, la sinteno de la dekstruloj rilate al la problemo de milito. Kio estas la problemo? Milito estas natura afero, kaj estas parto de tiu grupo, kiu argumentas, ke oni ne povas ŝanĝi la situacion. Do kial peni? Kial uzu vian energion por kontraŭi tion, kiu estas naturo kaj ĉiam okazos? Milito estas tia por kelkaj dekstruloj. Do por ili ne estas demando, ĉu oni devus fari tion, kiun estas bona por la homaro. Ne, oni devas fari tion, kiu estas bona por la lando, la patriotismo. Kaj certe multaj homoj tiel pensas. Multaj homoj tiel pensas nun. Ne multaj homoj pensas: "Mi estas mondcivitano." Ne multe. Mi estas italo, mi estas franco, mi estas ĉino, mi estas japano. Tio estas la grava punkto por multaj homoj. Do, laŭ mi, tio estas la kialo, ke ni havas militojn. Jes. Tio estas la baza kialo. Mia lojaleco al mia grupo estas pli granda ol mia lojaleco al la tuta homaro. Do, ĉu vi konsentas kun la aŭtoro? Ĉu mi volas permesi aliajn vidpunktojn? Ĉu estas aliaj ideoj pri la ideo, ke la dekstruloj havas kormalmolan vidpunkton, kaj la ideo de la maldekstruloj estas kormola? Kormola. Mi aŭdis argumentadon, ŝajne defendantan la dekstran flankon, ke unue, por savi la aliajn, helpi la malriĉajn, mi devas esti forta kaj riĉa. Unue mi devas savi min, kaj poste mi povas savi la aliajn. Unue mi mem devas riĉiĝi por poste helpi la malriĉulojn. Do metas maldekstran celon por subteni la siajn dekstrulajn ideologiojn. Ĉu kion vi pensas pri tiu pensmaniero? Mi opinias, ke tio estas unu ekzemplo de la ideo, kiel ekvilibrigi la duajn vidpunktojn. Tio estas unu maniero. Kelkaj homoj devas esti riĉaj por helpi tiujn, kiuj ne estas riĉaj. Tio estas kutima vidpunkto, mi opinias. Sed la problemo estas la grado, kiom da riĉoj oni bezonas por fari tion. Kaj ankaŭ, se vi intencas finfine helpi la malriĉulojn, kial ne faru tion komence? Nu, kial oni devas havi multon antaŭ ol vi estas preta helpi la aliulojn? Aliflanke, certe oni diras, ke se la tuta sistemo estus tute maldekstrula, eble neniu farus ion ajn. Oni devas havi maniero rekompensi homojn, kiuj laboras. Se tio ne okazas, pensi pri la longa periodo, kio okazus. Kaj oni povas vidi tion en kelkaj situacioj, veraj situacioj, kie ne estas rekompenso por tiuj, kiuj faras pli. Kaj, jes, kaj la dekstruloj povas montri al multaj situacioj, kie tio okazas. Ke ne estas rekompenso, kio okazas dum longa periodo. Do, eble la 93-a demando. Mi havas demandon al vi, ĉar laŭ mia sperto multaj maldekstruloj efektive, por tion diri kun Orwell, pensas, ke ĉiuj homoj estas egalaj, sed kelkaj estas pli egalaj ol aliaj. Kaj do, mi neniam vere vidas homon, kiu vere kredas, ke li aŭ ŝi estas vere egala al alia. En la fundo de via koro vi ĉiam kredas, ke vi estas supera al alia. Laŭ mi tio estas en la homa naturo. Tio estas itala sinteno. Sed mi verdire, mi havas ankaŭ kelkaj internaciaj kontaktoj, verdire mi konas neniun, kiu vere kredas, ke ĉiuj povas esti vere egalaj. Kelkaj estas pli egalaj ol aliaj. Kaj do, laŭ mi, tiun puran maldekstrulan sintenon ŝajnas al mi iom trompa. Mi devas diri. Jes, mi opinias, ke la sama estas vera pri la dekstra vidpunkto. Preskaŭ ĉiuj opinias, ke oni devas almenaŭ iugrade havi ambaŭ. Jes. Mi volas komence diri la aferon en du flankoj. Ekzemple, se mi nur volas paroli pri la egaleco, devas diri, ke kio estas la signifo de egaleco. Mi preferas kelkajn ekzemplerojn. Ekzemple, Italujo havas pli longan historion, sed Etiopio havas kurantojn, kiuj kuras pli rapide en maratonoj. En la komence vi devas difini klare, ke pri kiu afero vi parolas. Ekzemple, mi estas pli riĉa, aŭ mi estas pli bela, aŭ mi havas plian da mono, aŭ kaj tiel plu. Sed ĝi ne havas direktan rilaton kun la valoro de la animo kaj korpo de ĉiu homo, de ĉiu individuo en la homaro, kiu devas esti egala laŭ la leĝoj. Homoj estas egalaj. Ne gravas la koloro de la haŭto kaj ne gravas riĉeco aŭ neriĉeco, beleco aŭ ne beleco, esti vira aŭ virina, kaj tiel plu. Kaj en dua flanko mi volas diri, ke plej ofte la dekstruloj ĉiam diras, ke mi estas respondeca al tiu, kiu donas al mi la benefiton. Ekzemple, li diras, ke mi pli bone laboras kaj pli bone gajnas, do mi havas rajton defendi de miaj personaj rajtoj. Kaj poste la dua cirklo estas mia familio, kaj eble la tria estas mia vilaĝo aŭ urbo, kaj poste la lando, kaj poste la mondo. Sed en alia flanko, ekzemple, vi vidu japanaj laboristoj. Mi estas respondeca al mia kompanio. Do, mia kompanio kaj mia lando estas eĉ pli grava ol mi mem kaj mia familio. Ĝi tute rilatas al la cirkloj, kiuj vi difinas por vi mem, viaj benefitoj kaj viaj rajtoj, por difini, kiom dekstrulo vi estas aŭ kiom maldekstrulo vi estas. Do, denove, tio indikas, ke en individuaj situacioj samtempe kelkaj homoj estas ambaŭ. Do, la fina demando estas la grado de la dekstra sistemo aŭ la maldekstra sistemo. Kaj en kiu individua situacio. Do, ekzemple, rilate al sano. Usono estas unu el, tio estas la vorto, ne multaj, unu el la malmultaj landoj, progresemaj landoj, riĉaj landoj, kiu ne havas bonan sistemon rilate al la prizorgo de sano. Do kio estas la sinteno? La sinteno estas dekstra vidpunkto, ke oni devas gajni monon, kaj ke se vi gajnus monon, vi povus akiri bonan san- Sekuron? Ja. Eble, la sekuron? Sekuron, ja. Sana sekuron. Sansekuron. Jes. Aŭ eĉ pli bonaj kuracistoj. Jes. Do, estas ekzemplo, kie oni havas dekstran vidpunkton, dum multaj aliaj eŭropaj landoj, Kanado, havas maldekstran vidpunkton pri tiu problemo. tiu situacio. Ne, mi pensas nur pri tio, kion vi opinias pri la politikistoj, ekzemple. Do, mi pensas, ke ĝenerale estas ege malfacile scii la veran ideologion aŭ opinion de homoj, sendepende de ĉu estas politikistoj aŭ, ĉar oni elektas kion oni opinias, kio oportuna por la, kion la publiko atendas. Jes. Kaj estas ĉe iu renoma ĵurnalisto ĉe ni. Li ofte intervjuas homojn, ofte politikistojn, kaj tiam li iras kun mikrofono kaj ili diras ion, kaj poste li formetas ĝin, elŝaltas mikrofonon. Ili pensas. Ili pensas, sed tamen estas elŝaltita, kaj tiam li starigas la samajn demandojn. Tiam estas tute alia demando ofte, ĉar tiam oni supozas, ke tio ne estos por la publiko, sed estas iu komunikado inter ili du nur, kaj poste tio kaŭzas skandalojn. Tio estas ege ofte okazas ĉe ni. Do, Do, mi nur volas fari finan punkton por demando 93. Mi indikas, ke denove memori, ke ĉi tio estas por miaj studentoj. Jes. Do mi diras, ĉu vi favoras la dekstran vidpunkton aŭ la maldekstran vidpunkton? Pensu pri io, kiun vi povas fari bone. Nun, ĉu vi volas konkursi kun aliaj pri tio, se vi estas eble bona violonisto, ĉu vi volas havi konkurencojn pri tio? Jes, se oni havas la kapablon, jes, konkurenco estas bone. Sed pensu pri tio, io kiun oni ne povas fari bone. Ĉu vi deziras havi konkurencon pri tio? Certe ne. Mi ne volas konkurenci pri tio. Do tio estas la vidpunkto. Se vi havas sukceson en unu kampo, oni deziras havi konkurencon en tiu kampo. Sed vi ne havas kapablon en alia kampo, ili ne volas havi konkurencon pri tio. Do, en vivo ĝenerale, la homoj, kiuj sukcesas, ĝenerale favoras la dekstran sistemon. Kaj tiu, mi estas, ekzemple, se ili loĝas en riĉa lando. Do, ni meritas nian postenon. Ni faris bone. Kaj la malriĉuloj en la aliaj landoj, ili sendube estos maldekstruloj, ili volos dividi tion, kion ekzistas. Sed por la dekstrulo, ili ne havas la kapablon. Tio estas la ĝenerala vidpunkto. Por rasoj, por landoj, kial ni, kaj ankaŭ por individuoj. Kial mi estas riĉulo? Ĉar mi laboras bone kaj mi havas talentojn kaj tio. Do, kutime la homo, sed la alia maldekstra vidpunkto estas, kial vi havas tiun talenton? Kion vi lernis? Ĉu vi ne havis specialan avantaĝojn, kiam vi estis infano? Jes, pensu pri la diversaj situacioj, en kiuj homoj kreskas. Do, dankon, mi opinias, ke tio estis sufiĉe por hodiaŭ. Ni vidos nin morgaŭ.